Nehru Park wo taoh chung phai ou, boro chung sermon sachoh nai ni. Nehru Park. Ticket lagari de lan sa tong ni. Nehru Park. Joto no Chubagra Jisu Khristo mmung bai khe khaphang ni hambai mai ya phai ou, khe taoh wo ang tongmo khe Agartala ni Nehru Park wo ang tongphai ou. Tini samung nangsuh ye roma phai mi, khe Isor ni kautma tini pho sakhouh nai ni baoh panda wo, chih aini khaphang wo ukti kaphaimo no, aini brouh rao ni baoh panda wo sakhouh khnari nai ni baoh panda taoh wo somoi jora la phai mi se, taoh wo ang lengu se ka tong ou bo park wo. Akhe nang joto no taoh khe sarui saja ang tha mi, sarui saja kaham, Chubagra Jisu Khristo mmung bai khe. Taoh wo Isor ni kautma aini khaphang wo souhphaimo, bisi baoh wo ang sanchung mi. Mami khe chini taoh ni obosta wo, aini khaphang wo Isor kau souhphaimo no nrao joto no sakhouh khnari no baoh panda wo tini somoi jora la phai mi se. Khe aini khaphang wo Isor ni kautma souhphaimo le Rom sung 8 mtang tang 35 no se sisa nrao bai salai mchu ou. Roman rao ni thing yo Paul chithi hoihmo sung 8 mtang tang 35 wo khe brekhe soi ya ong khe, akhe bung thir khe saomo rao no se bung reing pho reing ou, akhe bung reingmo brouh rao no se bung tongmulthih ong mi hing ye pho sa ou. Akhe abo brouh rao no se bung bini chumari no pho ri ha hing ye chung no sa ou. Hallelujah. Isor bung reingmo brouh no se bung tongmulthih ong mi pho hing ou, khe bung thir khe saomo brouh no se bung reing pho reing ou. Akhe bung reingmo brouh no se bung tongmulthih ong mi hing ye pho sa ou. Akhe brao no no bung bini chumari no pho ri ha. Probhu nung basoh ye tong ha si thou. Chung brouh bangma rao chung choung ou, ang le Probhu ni buskang wo ká ya ba, chuh ya ba, ang le brouh áda baoh panda wo khe bo, ang le arao nung ba, ang le drugs khe ba, ang le boitali boitala lamo hing tong ba, ang le sikdi nu tong mi, ang le mai ya khou, ang le Isor ni kau wo, Isor ni samung wo ang betha khe hahthu mai ya khou. Akhe ang le Isor bai khe yachaoh nai pho no mchang ya na, hingnai brouh bangma tong ou. Abo le chini brouh ni choungmungma se, akhe chung sorgo thanng ni choungmungma pho nijer kaham ong ye sorgo thanng ni choung se. Himba Isor le bini choungmo le are ya. Bo Rom wo chung nuh ou, Roman khathoinai mthoh wo Paul chithi hoihmo ni deing chung nuh khe naiha sing khe, bung thir khe saomo brouh no se bung reing ou hing sa ou. Jeremia wo pho chung nuh ou, Jeremia no mma ni houhsing yo saohkhong kha ya kho sning ching se ang nung no si ou, Jeremia hing sa ou. Akhe nung no ang thar khe paimo sei hing se Jeremia bsung sung 1 mtang tang 5 majila chung nai khe chung nuh ou. Jeremia pho bung nijer no ang le chrai se, ang le ká ya khou. Israel jati rao ni khe ye duari ong nai ang le ká ya khou hing ye sa ou. Himba Isor khe bung no sa ou, O Jeremia, nung chrai hing ye tama tong kho di, ang se nung no saikhouh la ou, mma ni houhsing yo, sakhouh wo houhsa, saohkhong kha ya kho sning ching se ang nung no sipaimo sei, akhe ang nung no kthar khe paimo sei hing se sa ou. Are mi tini nung bai ang pho Probhu ni buskang wo ang le ká ya, ang le Isor pho ang no le reing ya, Isor ni khorang no ang khna ya khou hing ye nung hingmai nai. Are pho abo le chung bchi krom sei. Isor Jisu Khristo no Isor ni bsala hing si ye, bung se Kalvari kros wo nini baoh panda wo dugu kanda kong ye, nini aini saohslái yo bung, nini aini pap ni saohslái yo bung thoi ha. hing ye nung sipai thanng ha sing khe nung le Isor ni khorang khna ya kho ta hing di. Abo le nung Isor ni khorang no khna ni choungmungma juda khe nung choung se. Himba Isor le nung no khorang bai khe le bung le reingsi ya. Himba nini phola wo se, nini khaphang wo se abo kauthai bai bung nung no kau sa ha. Calvary cross wo bung nini baoh panda wo thoimo. Akhe nini pap no bung hor ye, nini pap ni saohslái yo bini thoi kchaoh bung yaphaih ye, nung ang thoi yagma ni dosa no bung se hor la ye, dugu kanda kong ye, nung no ang no phiouh nai ni baoh panda wo bung mai yagmo no, bini kautma kaham no nung khna mi sing khe, Isor ni khorang no ane khna ya khou nung hing mi khe nung kauphi se hing nai. Are mi takhu rao mkhu rao, ang nang no sanchumo le, Isor ni thing yo ang le phaingnang ba hing ye phai mi khe le, abo le Pharisai skou. Isor ni thing yo le ang le phaing kroi, ang le chuh ya, ang le ham pho hamlai ya. Gonta boi, minute boi, second boi se ang le samung hamya tang tongnaiha se hing ye nung choung mi khe nung no Jisu Khristo no nang ou. Nung no Isor no nangnaiha le. Ang bo se nung no se Isor bai khe bini brouh ong nai ni baoh panda wo thir khe yagmo le ong ha hing ye chung chounglai na. Takhu rao mkhu rao, purthimbi jora paituitui ong ha, akhe mphuh wo abo sal bai din le ong nai pho sisao ya. Abo ni baoh ye tini yo nung Isor ni khorang no nung khna khe bkha ta rao ri sdi. Nung no no, ang no no bung le thir khe sao ha. Chung hammo, chung chuhmo, chung hammo ni baoh ya. Aro ni baoh ye bung le bung reingmo brouh no se kari ye la ou. Bible ni chu bung spo spo no reing chung simai ou. Bible wo chung nai khe Abraham chi chung baihso khe sai khe, Abraham hingma hingnaiha Haran no bung tong phuh wo mma mpha chung bai khe mtai khlum ye tongnai nouhkhong brouh se. Himba bung le mtai no naisleh ou. Mtai no khlum ya ye bung khe mtai rao no lo bukhaupai hingnaiha. Himba bung no Isor bai khe reing yag ha, Abraham, Abraham, nung baihkhouh di, abo mma mpha no bera ye ang ri ni hingmo khaoh wo nung thanng di, hing ye samo chouh bai khe bung Isor ni khorang no jokhon ni khna ha, akhe bung yachaoh ye Abraham le bkha spoih ya mani. Ang le bodei khe ongmai ya khou, bodei khe souhmai ya khou, ang le nini kau pho ar khe ongmai ya khou hing pho sa ya. Himba Isor ni khorang no bung khna khe loge loge wo yachaoh ye bung le lam seng ha, Probu no basuh ye tongnang si thou. Are mi takhu rao mkhu rao, abo ni ongphi ye bini bsu Jakob uchih chung nuhphi ou. Jakob pho brouh kanaiha ya, philnaiha se philnaiha, mta no pho philnaiha, mpha no pho philnaiha. Abo se Isor ni asirbad no bung mai ni saohthaih ou, akhe Isor no bung mosto hamo. Ang bo no je dei khe bo abo mta ni bai khyo maima no bung mai mai ya nai hing ye bung saohthaih ou. Abo dei kheno bung bini no mai ha. Himba arphuh le bung kasouh ya khou, bini khathoimo souhplung souh ya khou mon bo ye. Brekhe bung no bini khathoimo souhplung khe ong khe Peniel toirkong wo bini mkra Laban song nouh nching yo bung hayouh tuibi ye bini khuri kenoi no bung tuiphai ou. Rekhel bai Lea no bung tuiphai ou. Khe brang khunoi no bung tuibi phai khe, te brouh rao khe hingsao ha, bung khe bo Peniel toirkong wo Isor bai bung soihlai ou. Thaoh suh phuh khe Isor bai khe bini yasing spleh ha, abo ong khe, Nini mmung ba tma? hing swunng ha. Khe aini mmung le Jakob se. Jakob hingmo khe bo philnaiha. Himba Jakob no se Isor kma saphi, Taoh le nini mmung le Jakob ongsi ya, himba Israel se hing ye nai. Aro ni chi se Israel jati bahcha ye thanngphai ou. Probu ni basuh ye thanng tongnang si thou. Tai phuh wo Abraham, bini mchu Abraham pho are no. Abram ongmo ni Moria hathái yo Isor bai khe bung no reingsa ye Isak no yaphaih nai hing phuh wo maha pho sa ya. Je Isor ni choungmo dei khe bung yaphaih ni thanngsa phuh wo, Isor bini kau lamungma abo no asirbad ri ye bini mmung le Abraham. Taoh pho bini deing chini no chung Isor ni baikho no chung mai thanng ou, Probu ni basuh tongnang si thou. Bini deing chini yo Jisu Khristo achai ye thanngphai ou. Abraham ni bongso rao chung pho khathoimo ni deing yo ongmai ou. Brang pho brouh kaham ya. Abraham ni deing chini yo Ismael phai ou. Ma mi, bini dasi youhma ni deing chini yo se Isor ni kau smai ri yagmo, Isak achaiphaima ni kautma samo no naisingmai ya. Abo dei bai kheno bini sleing youh Hagari bai khe pa tong ye abo maimo ong thanng ha. Abo dei kheno bo purthimbi yo Abraham kau la ya ongmo ni deing se purthimbi yo Muslim hing ye achai thanngphai ou. Khathoinai rao kau la ya le ong ou himba Hebrai bsung sung chingnoima mtang tangnoima wo khe chini khathoimo mkhu tuinaiha bai, akhe abo no souhplung khenaiha ni no nai ye hing sa ou. Chini khathoimo no souhplung khenaiha, abo no mkhu tuinaiha, bung le sbo hing khe chini Chubagra Jisu Khristo se. Hallelujah. Are khe bai le chung le khathoimo le waiha bai le phaing tong thanng ya. Himba chini thing yo Isor jokhon ni bung no chung yachaohmo ni deing chini yo Phola Kthar chung no ri yag ou. Hing khe abo Phola se chini phola wo tong ye chung no kthar salboi khe ou, akhe Mpha bai khe chung no kthalai ri ou. Jisu Khristo ni kaugboima wo chung no tuinang ou, akhe abo ni deing chini se chung brouh papi brouh rao pho abo Phola Kthar ni deing yo se mor su yag ou. Hallelujah. Probhu ni bajuh ye tongnang si thou. He, Ephesi bsung sung broi mtang tang kholphehchima wo chung no Phola Kthar no mkha ta sari di. Aboro se chung no tuikhouhmo sal ni baoh ye mor su yagmo le hing sa ou. Are ong mi chung no mor su yag ha Phola Kthar bai khe, abo Phola Kthar se chini thing yo tong khe, chini bsing yo tong se Apa, Apa hing ye, Isor ni thing yo, Isor ni bsa hing ye sakhi ri tong ou hing ye chung Rom bsung sung chaihma no chung nai khe chung nuh ou. Abo dei kheno Rom bsung sung chaih, bsung sung chaihma wo no bung le bung thir khe saomo brouh no se bung reing ou. Akhe bung reingmo brouh no se bung brouh tongmulthih pho hing ye sa ou, akhe brao no no bung bini chumari no pho ri ha. Isor ni chumari chung no bung ri ou. Ma mi sing khe bung se chung no saikhouh la ou, chung le bung no saikhouh la ya, Johon no chung nuh ou. Bung se nrao le ang no nai ye la ya, ang se nrao no nai ye la ou, hing ye sa mi. Are ong mi Isor ni kau le kauphi ong ya. Are ong mi takhu rao mkhu rao, chung nung bai ang no bung se saikhouh ye la tong ou. Are ong mi bini khorang no nung khna khe bkha ta spoih ri di. Tini yo no Jisu Khristo ni thing nung phai di. Akhe Isor le nung no bung se tongmulthih khe nai, se bung se nung no kthar khe nai, bung se nung no nung phaingpai yama Soitan ni khomata nini thing yo tongmo, nini mormo, abo no pho bung se mchem nai. Nini phaing bai khe nung mchem ni nai khe nung mai ya ong nai. Himba nini thing yo Isor ni Phola Kthar tong ou, jokhon ni nung bung no yachaoh ha sing khe. Akhe nung yachaoh ya kho mi khe tini yo nung yachaoh mai ou. Ma mi sing khe bung le Mousi ni thing pho tongnaiha, Abraham ni thing yo, Isak ni thing yo, Jakob ni thing yo, Mousi ni thing yo, akhe Dayud ni pho Isor sei. Khe Dayud pho brouh kaham ya. Himba Dayud no brouh tongmulthih khe snamnaiha le Isor sei. Dayud brouh hamya ongmo no bini kautma no nung naiha sing khe, ksung kautma no, Bible no naiha sing khe, Dayud suh brouh hamya kroi. Ma mi khe being bihih bai khe, being bihih no seihlai ye, being ni bsai no mthoi khaoh ye, Uria no mthoinaiha sei. Abo dei khe no bung le, abo dei khe ong tong pho Isor ni thing yo bung kha pherao ye thanng ou. Abo se aini bkha ni brouh hing ye Isor bai khe Dayud no hing yag ou. Ma mi sing khe Isor Dayud ni deing ching yo se smai kta no phnuhsao mi. Hallelujah. Dayud no kau ri yagmo le, ang nung no bu pho, Raja Saul no bumo latha bai le ang nung no bu ya. Uainoma Samuel jila chung pore khe chung nai khe chung nuh ou. Raja Saul no bumo latha khe Phola Kthar seih la yag ou. Himba ang nung no buphinang pho brouh no bumo latha bai khe se ang bu nai, hing sa ou. Ami nini singhason le jonom jonom ni baoh ye se ong nai, hing sa ou. Are ong mi takhu rao mkhu rao, Dayud ni Isor, nung no ang no reingnaiha Isor, bini khorang no se nung yachaoh di. Akhe bung se nung no kthar khe nai, ang kthar ong ni, nung ang kthar ong ni choungmo bai le chung le kthar ongmai ya sei. Himba Jisu Khristo se chini baoh panda wo Kalvari kros wo bung thoi ye, je bung no khathoinai suh no le kmai yag nai se kroi, himba jonom thangmo rangma se mai ha, hing ye bung sanaiha ongmo ni baoh ye, Bung no se nung dam khe nini khaphang bai rzaha wo rzaha nung khathoi ye, bini bung nung no rinai hingmo no nung khathoi ye yachaoh la ye, bini mmung no nung yachaoh ye lamo bai khe nung bini brouh kthar ongmai ou. Aro mi tini yo Jisu Khristo le nung no kthar ong ye phai di hing ye sa ya. Himba aini thing yo phai di, ang kthar khe nai se hing ou. Hallelujah, Bible no khaja khe chung nai ha sing khe, o leingnai bai pocha paileing tongnai joto aini thing yo phai sra di, akhe se ang nang no leingma phiouh nai. Aini pocha no nang ni sahka bausa la ye, aini thing ni snung ye la di hing sa nai ha se. Aro mi nung leing ye tong mi sing khe Jisu Khristo ni khorang nobu nung khna tong ou. Yachaoh ya nung tong mi khe le abo le gothe ya khou. Himba yachaoh ye, O Apa, ang le ro se tongja ou. Nung se ang no saikhouh la mi, ang khakchang ha. Ang le brouh hamya, brouh papi brouh se. Himba nini deing chouh se ang le tuikhouhmo mai ye tong ou. Ang thoi ni ong tong phuh sal wo nung se ang no nini thui bai hamri ou. Ga no chung rcha ou. Chung thoi ni ong tong phuh se bini thui bai chung no hamri naiha bung se. Hallelujah. Probhu nung bajoh ye tongnang si thou. Bini thui bai se chung no hamri yagpai ha. Phai di, abo no no chung pho khathoi ye. Taoh le phai di, nung ang nini aini nijer bai khe saohthaihmo ong si ya mani, Probhu tangkhouhpaimo no asa ye, khathoi ye. Phai di, bini thing yo se bini snaih thongla kathai ya karuh khe lalai sna. Akhe chung nung bai ang no no bung missionary ong nai baoh panda wo samung no amo pho. Aro mi tini yo chini brouh rao wo, chini Tripura rao no nai ha sing khe chung simai ou. Ro wo chung nuh ou, chini ha wo se chung le narwai khe ma tong ou. Tma mi Isor ni khorang no khna ye tong pho, raja ni deing chingdaoh daoh pho chini raja pho Isor ni khorang no bung khna ou. Himba Isor ni khorang no bung yachaoh ya. Missionary rao phai ou, yachaoh ya. Abo dei khe ongmo bai kheno bung tangmo ruh wo se chini Tripura le ha kma khaoh ye taoh thanng ou. Tma mi hing khe Jisu Khristo no brang yachaoh ya hingmo bo se. Aro mi takhu rao mkhu rao, nini nouhkhong kma ya khosning, nung nijer pho kma ye thanng ya khosning skang wo Jisu Khristo ni khorang no nung pho khna di. Bung nung no thir khe saopaimo sing ha, nung no reingmo sing ha. Nung bkha rao ri tong mi khe le, nang Probhu phai pho ang le nini khorang no khna ya se Probhu hing mi khe nung no kauphi sing nai. Tma mi Bible nung si ha. Bible ni khorang pho nung khna ha. Aro pho nung tma mi aro pap wo ar sleing klái ye nung tong hing sing khe, nung nini bahaing thoi ni tongchumo dei khe nung tongchumo baoh se. Aro ni Isor le nung no bung se nai ye la ha, oro angsa rao aini thing yo kha pherao ye phai di hing sa ou. Aro mi takhu rao mkhu rao, aini hanao phaiyong, aini baignouh baigna, joto no ang sanchumo le, juaing no bisi baoh ang sanchumo le, phai di, Probhu le bini ha bai bini raijo ni baoh panda wo nung bai ang no mosto nang ye tong ha, purthimbi somoi painaiha, uaingsouhmo somoi painaiha. Aro mi phai si di, chini brouh rao no tuikhouhlai sna, khupor kaham baoh panda wo. Ang no le reing ya kho, ang no le, ang le Isor ni reingmo khorang khna ya kho hing ye ta tong di, nung se bkha spoih ri sing nai. Bible ni khorang nung khna ha le. Salboi no Isor ni kautma le khna ye no nung tong ble. Are pho nung abo no yachaoh ya baoh sing nai. Social media di pho Isor le kau sa tong ou. Facebook di pho Isor le kau sa tong ou. YouTube di pho Isor le kau sa tong ou. Bible wo chouh pho se ong ya. Purthimbi manang wo se Isor kau le pung ye tong ou. Nung ang mai mai ya nai khe ye. Himba nung ang, ang no le saikhouh ya kho hing ye nung ba tong khe ba. Akhe ang le tongmul thih ongmai ya ba. Ang le bo khe ongmai ya ba, ang le bora khe souhmai ya ba. Dormo tuimai ya ba hing ye nung tong mi sing khe, nung le krom sing nai. Aro mi Isor se nung no thir khe sao ha. Bung reingnaiha ni bkhaoh wo nung phai ha sing khe, bung se nung no kthar khe souh nai. Hallelujah. Kthar khe naiha le bung sei. Nung nijer kthar ongmai ya, bo no kthar khe naiha Isor bung tongsa ou. Abo no Hebrai bsung sung 12ma, mtang tang 2ma wo le, chini khathoimo mkhu tuinaiha bai, chini khathoimo mkhu tuinaiha, chini buskang wo khaihsouh yag naima riyagmo no jrom sing ye, abo chung khathoimo ni mkhu tuinaiha akhe splung souhnaiha Jisu Khristo no, Jisu no naisuh ye khaihlai na. Chung khathoimo ni, chini khathoimo ni mkhu tuinaiha, the author and finisher of our faith hing yagmo. Abo no mkhu tui ye bung se chini khathoimo ni buskang wo hingsaonaiha le bung se pai ha, sorgo ni lama le kros se, abo bade le tele lama kroi. Kros ni deing ching ya khe tele sorgo raijo thanngmai ya, ong thanng mi sorgo ni lama le kros se, abo le, abo bade le tele lama kroi. Paul khe sa ou, Korinth no de bung samo, mai o nai tongnai ni baoh panda wo le kros ni kautma le mungha pho chuh ya. Himba chung tuikhouhmo mai o nai tongnai ni baoh panda le Isor ni phaing se hing sa ou. Hallelujah. Are mi nung le kmai o nai ong tong mi khe nung kros, Calvary kros ni hathái, Calvary kros ni khupor kaham no nung mungha pho chuh ya no ong nai. Himba tuikhouhmo mainai rao ni baoh panda khe abo le Isor ni phaingmar sei, ma mi aro se chung no le tuikhouh ou. Calvary hathái kros wo bung thoimo bai, bung thoimo bai khe se chung no le tuikhouh ou. Tuikhouhnaiha le taoh le Mpha ni yakgra wo se achouh ye tong ou. Akhe taoh khe nung no Phola Kthar rikhlai ye, nung bai ang no khamsangnai Phola Kthar bung ri ha. Are mi abo no khathoi ye se phai di, chini Chubagra Jisu Khristo ni thing yo. Bini phaing no asai se chung thanng na. Akhe se bung se chung no kasouh ri nai. Bung se chung no phaing ri nai. Chung rao ya ong ye phaing baikhlai tong phuh bung se chung no phaing ri nai, takhu rao mkhu rao. Are mi chini phaing no asa ya mani, Probhu ni phaing no asa ye phai di, Jisu ni thing thannglai na. Abo khe Probhu nung no samung ri nai sei. Khupor kaham pluhkhau nai se chini jati bungso wo. Akhe chini Tripura ha wo khupor kaham pluhkhau nai se nini aini thing yo. Abo khe Isor khakchang nai, nung no asirbad bangma ri nai se ro ha wo pho. Akhe sorgo wo maima chouh ya ro ha wo pho chung mai nai se. Are mi o aini takhu rao mkhu rao, Khristo Jisu ni khorang no khnasalai di. Bkha ta spoih ri si di. Tini yo no nung Probhu ni samung no yachaoh ye la si di. O Probhu, nini ha bai nini raijo ni baoh ye je pho no khe si di, ang le phai ha nini thing yo no. Ang kha pherao ye phai ja ha Apa. Nini thing yo Probhu, aini pap khoma nini thing yo sai ni. Probhu, nung se ang no thoichaoh bai khe tuikhouhpai ha. Nini thing yo se nini yaphang tola wo se ang phai ha. Probhu, aini joto suh pocha no nini thing ang rungphai ha. Nini choungmo dei se ong nang si thou hing ye nung Probhu no yachaoh ye la di. Akhe tini yo no Probhu nung no rangma boi nini mmung kari nai se. Akhe abo mothaoh ya nung khakchangmung boi nini thing yo souhphai nai. Akhe nung khupor kaham no lachi ya mani, kri ya mani khe sakhouh mai nai sei. Akhe ma mi sing khe Isor ni Phola Kthar nini thing tong mi, bung se nung no khathoimo mkhu pho tuisouhnaiha, Jisu Khristo ni thing tuisouhnaiha, akhe nung no phaing rinaiha, nung no salboi kthar khenaiha le bung se ong nai. Are mi o aini takhu rao mkhu rao, aini achaimo, phoraimo, aini jati bungso rao, Probhu ni khorang no khna ya ta hing di. Are mi Isor se nung no reing ha, reingnaiha no nung yachaoh khe nung le brouh qualify sing ha. Ma mi, Mousi song pho kánai rao ya. Akhe yaphang phuh wo Dayud song rao pho brouh kthar ya. Isor se kthar khe la ou. Akhe Dayud ni mchu Obed ni mma Ruthi, bung le Moab jati sei, Gentile jati sei. Himba Moab jati ong tong pho bini mkraiyouh Naomi, bini bsai khe thoi thanng ha, akhe mkraiyouh Naomi khe nouh wo pherao ni choungphi ha, Moab ni ching yo pherao ye nouh wo thanng ni phuh khe bung bini mkraiyouh ni Isor no se, nini Isor se aini Isor, nini, nung se aini mma ong ha, hing ye bini nouhkhong no bera ye Jihudi ong ya pho Jihudi panji yo bung hah ou. Ma mi bini sai thoipai yag gu pho bung bera ya khou. Himba Orpa hingnai Orpi khe pherao ye thanng ha. Gentile broima se Isor no sning ye, Jehova Isor no yachaoh ye, bini mkraiyouh Naomi no bini mma dei khe bung brang yachaoh la ye. Abo dei bai no bung Israel panji yo bung hah ye thanngphai ha. Akhe nouh wo pherao ha. Arphuh khe bung Boas hingnai bai bung malai thanng ou. Boas bai bung lalai thanng ha. Boas le mosto gristi Isor ni brouh se. Akhe Isor no krinai se. Bung no bung mai thanng ha, akhe Obed achai ha. Obed ni bsa khe Jesi, Jesi ni bsa khe Dayud. Abo dei khe se Gentile ong tong pho Isor reingkhouh ha sing khe abo bung le brouh kthar sing thanng ou. Akhe Isor ni brouh Jisu Khristo achaiphai ya naima ni lama sainai rao se brao ong ye thanng ou. Hallelujah. Are ong bai tini yo nung Isor ni mkoih yo brouh chuh ya ká ya hing ye nije no kate khlai ye suba khan khe ta tong sti. Soitan se nini laithanngmo past life no le nung no sakhnari nai. Himba Isor le nini paithanngmo, nini laithanngmo ni baoh panda no Calvary cross wo bung le thoi ou. Nini pai laithanngmo ni pap, taoh ni pap, buskang ni pap ni baoh se Calvary cross wo bung le waiha bai thoipai ha, oso keha bai khe ksung ksung ni pap no bung kthar khe nang pai mi. Hallelujah. Aro be tini le nung Jisu Khristo ni thing phai khe nung pho kthar nung ha. Akhe bung reingmo brouh no se bung kasouh ha hing pho hing ou. Aro bo se bini sichu khrouhchingnoi ka ou. Aboro ni sing keha pho brouh kaham, brouh being bai khe ye, mosto khe ye, tuisa samo brouh rao le kroi. Chung si ou, aromnai rao, jalia rao, doctor luksong rao, akhe tuima khangnai rao, adeima rao se, akhe mestori rao. Adeima rao se bini sichu rao ongpai tong ou. Mang mi, bung reingmo brouh ong mi brang. Isor bung reing ha, bung reingmo brouh rao no bung brouh tongmulthih hing pho no yachaoh la ha, khathoimo ni deing yo. Abo se Hebrai song song chisama mtang tang ha nching yo, mtang tang kurnoi tang noima wo le, khathoimo ni deing yo se joto smai kcham ni bai smai kta ni brouh rao pho tongmulthih hing yag ou. Bung brouh hammo ni baoh ya. Aro bo se bung se nung no nini khathoimo mkhu tuinaiha, akhe ksouhplung khe naiha le bung se. Hallelujah. Aro bai Jisu ni thing yo phai di, akhe bini khorang no nung khna ye nung yachaoh la khe, nung pho Isor ni siphai nung ha, Isor ni missionary se nung pho keha ongphai ha, hing ye nung choung di. Abo ang khe Isor nung no taoh wo kthang tong phuh wo se nung no missionary ni jibon no nung no tuinang nai. Brekhe nung no tuinang nai le si ya, kau sarung ya, hing pho gan bai pho no tong nai, are khe rimung mai pho tong nai. Akol, tongmung, chámung joto bai se nung Isor ni missionary le nung onggra nai se. Hallelujah. Aro bo se Isor nung no reing tong ou, phai di Probhu ni thing yo pherao lai se na, hing ye. Nrao joto no Chubagra Jisu Khristo bai pal saing jam se ane. Purthimbi jora painai ha ang baoh ye bo ni kau no ang ma sam se. Aro mi tini yo taoh pho ang boro Agartala tongmo pho coronavirus being le kripai tong GB hospital rao. Himba Jisu Khristo ni maya se ang no ro tho tui hoih yo. Coronavirus ni slái yo ktor kuh Jisu Khristo ni maya se chung no ro tuibi ou. Mang mi khe ro keha brouh bohouh wo tumor ong ye thoi yama klái tongnaima no tuibi mi sei chung. Boro tuibi mai mi hing chung bakhan sa mi ya. Himba Khristo ni maya chung no thosuh mi. Khupor kaham ni baoh ye boro chung ma phai mi sei takhu rao mkhu rao. Are pho Isor se chini baoh ye sakau. Chini kila le Isor se ong ha. Mang mi chini khathoimo mkhu tuinaiha bai kasouh rinaiha le Probhu se, hallelujah. Nini pho bung no ong nai. Aro mi jonom jonom ni baoh ye bung no se chung snaih thungla kathai karu khe lai tong nai. Aro mi ta kri di, bkha ta bai di. Isor se nung no reing ye tong ou. Bung se nung no reing ou. Bung reingmo no nung yachaoh la khe nung le brouh tongmulthih se ha. Akhe tongmulthih ongmo loge loge wo se bung no, nung no samung ri nai. Nung tangphlai yama samung no nung tang nai. Nung tangphlaimo samung no nung bera nai se ha. Isor chini joto ni sahka wo asirbad khe nai thou. Amen.